He reo o te tā. He reo o te whakairo. He reo o te raranga whatu. He reo o te tāneko. He reo o te kōwhaiwhai. He reo o te tāmoko. Engari, ko tōna pūtaketaketanga o nā toi tuku iho e ono. Ko te reo rangatira me ōna tikanga. Mā reira i roto i ngā toenga katoa, te pūtaketanga o nā kupu Māori o Aotearoa nei. Kī mai rā, kake mai rā. Homai te waiora ki ahau, kia whakaāhua noa te tauira tapu ā Ohomairangi. Nā ko Pūhaorangi, Ohomairangi, Ruamuturangi, Otaunga, Mawake, Ruika, Rangitapu, Atua Matua, nā ko Tamatekapua e. Ko te waka tapu ko Te Arawa, ko te ariki o runga ko Nātoroirangi. Ko te tangata hahau ko Tamatekapua. Ko Taupiri te maunga. Ko Kaiweka te papai-o-uru. Ko Te Rotorua nui a Kahumatamomoe te roto. Ko Te Motu Tapu o Tinirau tōna here. Nō reira, nā Te Whekaue te iwi, te whānau Morihana, te whānau Kingi, mihi ake rā ki a koe. Taku ingoa Pākehā ko Stephen Lawrence Anthony Nicholas, ko Laurie ahau. Engari ko taku ingoa Māori nā tō mātou koroua a Billy Nick, a Billy Nicholas nō Maketū i homai tēnei ingoa a Kaihoro. Ahakoa te kai, ahakoa te mahi i mua i te araro, ka akiaki nei au i raro i ōna marumaru. Ā, so ka, ka riro mai tērā ingoa kaihoro ki au. E nā tōna wā i roto i ngā wānanga, i roto i ngā wāhanga o te mahi whakairo, ā, ko Te Rangi Tākuku, ā, tētahi o nā peka i ahu mai nō te tupuna a Pūkākī. Ko tōku pāpā i te topetope rākau i Kaingaroa, ā, wehe i te, te hauwhā o te whā ia ata, Hoki mai i te pō. Ko Māmā te mea e tiaki ana mātou, ngā tokowaru o te whānau, and kei reira tōna mahi hei kairaranga i roto i te New Zealand Māori Arts and Crafts. So, i aua wā, ko tērā mātou. 1966 ka tīmata ai tō mātou nei māmā i te whai ake i te mahi raranga i raro i te marumaru o tētehi wahine rongonui, ko ia ko Emily Schuster. Me rātou mā, a Margaret Rapana, ērā rēnga o nā tohunga whāriki piupiu, kete parareka nā rātou i āhei. Ko tā mātou nei mahi te tuatahi i te rapurapu, i te kohikohina rau o te harakeke, tēhea rau, tēhea pūharakeke he mea pai ki te whai ake ina ngāngara, ina noke ērā kia kōkiri haere. Tae pai ai ki ngā mea kura huna o Te Arawa, tētahi o ngā riporipo kei te kohikohinia i te rau o te mānukanuka i te wā ka taunia te aweawe mā runga i te mānukanuka mai Hakihea ērā marama o te tau and mā mātou hei taupatupatu te mānuka i raro i te riporipo. Ā tōna wā e kaha ana te te tae o te pango i roto i te paruparu, ā, te mea i tāpiri atu te piupiu me ētahi atu kia mau tonu te kara pango. Ērā momo kia tīmata ai i reira, e nā tōna wā kia piki ake hei, hei kaiāwhina mō tōku māmā inā whiriwhiri, ā, i, i te tāpiri atu he kono. So kei Rotorua, tā mātou nei waimārie, tā mātou nei harikoa. Nā kura whakairo o mua. O mua ake i roto i a mātou Ōhinemutu, ā, ko Te Ao Mārama tērā. And te taenga mai o Apirana Ngata, ā, me āna pūtea hei āwhina i te kohikohingia nā tauira horomata mō te whare wānanga whakairo i aua wā, mai i te tau 1926, ā, 27. Kia rapuhia tētahi nō Te Tai Rāwhiti, ko Pene Taiapa tērā. Ā muri tērā, ā, ko tōna taina ko Hone. I te whai ake tētahi tangata Pākehā nō te Dominion Museum, nō Poneke, i te haramai hei kaiārahi mō te kura Māori, mō te kura whakairo, and kia tāpiri atu i ngā mōhioranga ki te hanga whare. So, ahakoa toru tau, 5 tau, nā rātou e mōhio ana ki te hanga whare mai i te papa ki ngā footings, tae pai ai ki te hanga whare mō ngā pakitara, mō tērā o ngā piringa i roto i te whare, te tāhuhu. I te mutunga iho ka whakairongia, ka whakakākahunia te whare hei whare tupuna, hei whare whakairo, hei whare wānanga. And koina tā rātou nei mahi. So ka piki ake mai i te ao marama, nā Apirana Ngata i tuhia tētahi legislation mō te New Zealand Māori Arts and Crafts Institute i aua wā kia huri te kai ki te ki Whakarewarewa, ki Ngāti Huranga, ki Tuhaurangi, Wāhio. Kei reira ngā puia, ngā puia kei te aramaina tūruhi. Kei reira e tīmata ai te wānanga e pā ana ki te New Zealand Māori Arts and Crafts. I te tau 67 ka tīmata ai nā tauira whakairo. And tamariki nohinohi nei au i aua wā e haere mātou ki te kura o Saint Mary's Primary School and he roa te hīkoi mai i te kura ki Whakarewarewa i te mutunga iho o ia rā hei kai tahi mātou nā nā kaiwhakairo me nā kairaranga kei reira e te hiahia i roto i ahau ki te whai ake te tapuwae o nā mahi whakairo i raro i te marumaru o Hone Taiapa. Mā te tohunga i whāngai atu ki nā kaiārahi. Pērā i roto i tā mātou nei rēnga, ko Clive Fugill tērā. Nāna te mahi toimaha hei whakaako i te tokorua mātau i roto i te te rēnga tuaono. Engari, i te wā ka pātainia, i te kore koe e pātai, kua mahia te mahi. Anei rā te tohutohu o te te tauira whakairo kia tuhituhi ai. I te kore koe te pātai, me pēhea nā emiemi, nā, you know, te, i te whakaahua mai te teitei o te rākau, you know, ētahi wāhanga o te rākau, well, ei, haramai mō te mahi anake. So, i tua atu ki tērā, i te kore koe i te whakawhāiti i a koe ki tō kaiako, me pēhea rā i te taki i ngā, i ngā karakia, i ngā whakaritenga, he kaupapa nō tērā i tua atu. Ā, ko te nuinga o tērā e ako nei au ā muri tā mātou nei mahi i roto i te, te wānanga whakairo, ā, nā te kākano i whakatōngia i reira, and ā tōna wā, Ā, mā ngā kaumātua o te kāinga, nā ngā kaumātua o ngā tōpito e whā i whāngai whaiora mai ērā momo i roto i ahau. Ka hoki nei te maumahara i te wā nā Hone i roto i wōna whakaakoranga i kōrerohia mai e pā ana ki a Rerepō, ki a Rerepō me tōna pāpā a Hingangaroa. I roto i ngā hītori o ngā mahi whakairo. Ka hoki nei au ki ngā kōrero o Tūwharetoa kei Taupō-nui-ā-Tia. Kei reira te maunga whakahi a Tauhara. Kua tae a Hingāngaro i aua wā ki tērā o nā maunga i whakamoe atu te kōtiro a te Ariki i reira. Ā, ko tana kōrero ki a ia, Hō, kāre e harikoa ana tō mātou matua me taku tunāne, ā, ko koe nō te rāwhiti. I te kore koe e wehe, nā rātou i taupatupatu i, i whaka, i whakamate i a koe. Ā, ka tae atu i te ata hāpara, ka moe tonu, ka moe tonu, ā, ka, ka maranga ake, and ka haramai te matua me nā, me nā kaupoi i te taupatupatu i mahi, i, i, i a Hingangaroa. Ka taea ia ki te pari o te maunga. Kei reira te wai kohu i te ata, ka haramai ki runga. Ahakoa he pari, pai ake ki te oma mai i te tūā, me i te tua ka rere i roto i te pō, ā, katahi anō nā nā rākau kei raro hei whakaora ai kia whakahoki koe ki te, ki tō hau kāinga i te rāwhiti. Inā pea, ā, ka hapu te wahine nei, ā, ka kī mai ia, ahakoa he tāne, ko Rerepō, katahi ka rere i te pō, ka ora. Te taenga mai, ā, 17, 18 o tērā koroki, te hiahia ki te whai ake tōna matua. Ka haere ia ki Turanganui, ka rongohia ake he Ngangaroa tētahi o nā tino tohunga ahurewa, tohunga whakairo i roto i te wānanga whakairo ko Te Rāwhioro te ingoa. I roto i tērā kura i aua wā i whakaako i nā hunga o te hau kāinga o Ngāti Porou ake. Tōki uri tōki uri tōki amuamu au tāku toki. Engari te taenga mai o Rerepō kei waenganui i a rātou ka āhua āwangawanga ētahi, ko wai tēnei tāhae i haramai nō te tonga, nō Tauhara maunga e whakaae ana te Karaua kia huakina te tatau hei, hei tauira horomata i roto i te wānanga rā. Kui rahirahi mākiki, kui rahirahi mākaka. I te mutunga iho i runga i te ōhākī o Hingangaroa, kāhore nei ia i te whakahuahua, āe, ko tēnei taku mātāmua, ā, taku taitama a Rerepō, kāo. Kei hea te toki nei e mani, kei hea te toki nei e mana. E toru ngā uri, ā, ko Hauiti, Ko Taua, ā, ko Mahaki. Te manawanui o Tāne kia whakarongo, nui ake, nui ake, mārire. Whakaaro ake mō Hauiti e kī atu kua haere tōtika ki te taha o tō māmā i Te Kaha noho ai, whakatūria wētahi o nā kura whakairo i reira. So ko taua, a ko Apanui Waipapa, a Apanui Ringamutu ko Apanui Waipapa, a ko tērā te timatatanga o te whānau a Apanui. A, he rerekē tā rātou nei āhuatanga whakairo. A, ko te mea rongonui i o te tauira whakairo, a, ko te tohorā me te parāoa ka kite nei mā runga i te maihi o Tūkākī marae. Ka kite nei i ngā tohorā me ngā parāoa, ā, nā te mea kei reira te pātaka kōrero mō rātou. Kei hea tāku toki ai, kei raro tāku toki ai. Paipai ai ki te pōtiki o te whānau ko Mahaki Ewe Karoro, ā, ka haere tōtika ki Turanganui whakatū tana kura whakairo i reira. Te teitei, te ariari o te mahi whakairo i reira. Ā, i te kī mai tō mātou koroua a Hōne, ā. Ko ia te Michelangelo mō nā kaiwhakairo katoa nō roto i Aotearoa. Oi homai tāku toki nei, he ūponga, he āwhenga, tū mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. He nui ake ngā kupu Māori e pā ana ki ngā toi, ngā toi Māori. Ko te taitara e rongohia ake nei au he manukura. Ko te manukura he mixed media artist me kī. But whakatipu ake nei au i roto i ngā mahi whakairo. Ngā mahi e i te mutunga iho kia hanga tētahi whare mō te iwi, te marae, ērā momo, te whare tupuna, te whare kai, te pou haki, te waharoa, ērā momo. Ahakoa te mahi i roto i te kura, he nui ake i te whai ake i ngā mahi o ia whao. Ahakoa te whao pūru, te whao i kapokapo i te āhua i te wā ka whakaāhua mai te ngutu, te kanohi, te rae, ērā momo o te tupuna. Te āhua o te patupatu, me pēhea te counterweight me, me tētahi o nā, o nā tīpatapata o te, o te, te patu ki te whao. Ahakoa te mahi, kia mahi ngātahi te kaiako ki tētahi taha, te tauira i tētahi atu taha. So he mea rerekē. Āianei kia mōhio nei au ki ngā āwangawanga o ngā kaitoi, horekau i te mōhio ki tērā taha, te mōhioranga i te taha mauī, te mōhioranga i te taha katau, tōna kitenga ake o ngā mahi, he mea rerekē ahakoa te kaiako Ki tētahi taha, pai ake he mea, he mea ringa, ringa katau, ā, ki te mahi i nā mahi. Engari, ko te tauira, um, pēnei nā te huri. I te, i te tae atu rā ki te waiwai, tae pai ai ki te puku, ki te māhunga. Nā te kaiako mai i te māhunga ki te puku, ki te waiwai. Āhua rerekē. Tērā momo ka mōhio nei au āianei he aha te rerekētanga o te taha mauī ki te taha katau. Ko tēnā mea i te whakaako tētahi tauira, ka noho nei au i te taha, tērā atu taha nā te tauira, ahakoa he ringa, he ringa katau, he ringa māui rānei, koinā te tahataha. You know, e huri haere māmā noa iho i te whakaako āianei. Hoki anō ki te tōku tīmatatanga ki te whai ake tōku ake reo. He kuare nei au i te uru mai i roto i te kura wānanga whakairo, ā, horekau nei au te reo rangatira. Mea nohinohi, ā, he mea tamariki toku tōku reo i aua wā. Ā, ka pātai atu ki tō mātou koroua, tā mātou kōkō a Hone. i te āwhina i ahau, and ko tana whakautu i te whiua a te tāwiri o te waka, te waka o te, o te Institute, um, i te ārahi pai i nā kuia, nā karauma, kaumātua ki tētahi o nā hui ā-hapori. So ahakoa ko, ko au te kaitaraiwa o nā, o nā mea pērā ki a Pateriki Ray, ki a Hiko Hohepa rānei, Ā, tae pai ai ki Ōtaki, ā, ka taka te kapa, ka kite te haki, te pou haki, ā, tērā pea te tohu, o, e rā, e rā, e toru ngā rā e toe ana, ka noho mātou i te, te marae, i te ako ai, i ngā waiata, mā runga huarahi. Ka tae, ka tae te wahanga, ka tū te tangata, ka mōhio ōna kōrero, ka tū nei au ki te waiata nāna i ako i te wā ka haere mā runga i te huarahi. And pērā tonu i ngā tau e toru, mā te karaua e whiua te tāwiri, ko au, ko au te kaiārahi, te kaitaraiwa mō nā kuia kaumātua. And katahi ka kite i nā hua, katahi ka mōhio he aha te tino nako o te whiu, o te hopu o te, o te reo. And katahi anō ka whakapiki ake tōku reo i reira. But āe, he kuare tēnei i te whaiwhai haere tōku reo. Ka hoki nei au ki Tamaki Herehere kia whai ake tētahi tattoo studio kei Dermographic i College Hill. E nā tētahi tangata a Phil Mathias i whakaako nei au mō nā tau e rua i te hāngai ērā mahi tattooing. Enari mā runga i te whakaaro Hiahia ana au ki te huri ā ki nā mahi tā o Nai Taoa te Māori, nā mahi tā moko. Rima marama ka tōnia te hiahia ki te mau puhoro. Reira ki te whānau, haramai nei i tēnei wā. Pērā hoki i nā mahi puhoro. a te pakituri, te raparapa. I te mutunga iho, hei aha, hei puri haere i nā tauira moko kia hoki mai te maumaharatanga ki te wā onamata o kui mā koro mā. I just want to say how humbled I am to be standing here with this jewel on my, on my body. Whakaaro ake, ah well, nā tangata ka taea e au ki te tānia nā tangata 10, tae pai ai ki te mutunga o tōku oranga. Enari, mō nā marama e ono ka tutuki pai tērā, kia tānia nā, nā mea 10, whai ake, oh, ah, kei te piki ake te taumata, nā mea 100, e, kotahi, kotahi tau, kua oti wai, tērā, tērā mea. Ka whakaaro hohonu hoki anō ki te kaupapa. Ka pīkautia tērā kaupapa mō ngā tau 14, ā, kia whai ake tētahi hunga o ngā tōpito e hihi ana ki te whai ake te mahi tā moko. Kua rere. Kei te piki heke tōku taumata o te āheitanga. Inā pea ka kōrero anake, ka huihui anake, ka noho nei mātou hei, hei tekoteko i te, i te haere ki tētahi o nā huihuinga. Kāre i te tānia, you know, kei te heke iho tōku ake pukengatanga i waenganui i a rātou. So i te hiahia ki te hoki ki te, ki te mahi i nā mahi, i te whakaako tōku ake. Ā, tōku hoa rangatira, ā, tō mātou nei tamariki mokopuna, kia mōhio nei e rātou ki te āhei ērā mahi. Ko tae te wā, te tīmatatanga o tā mātou nei mahi whakahirahira i tēnei rangi, ā, kia oti pai ai i ngā wāhanga o te mokooro o tō mātou nei pāpā, ā, kia, kia whai ake, ā, i te whakakīkī i ngā wāhanga tae pai ai ki te mutunga. Nō reira, tēnā rā hoki koutou mō tō koutou nei kaha ki te haramai, ki te tautoko, ki te āwhina, ki te tauawhi i a ia. He reo o te tā, he reo o te whakairo, he reo o te raranga whatu, he reo o te tāneko, he reo o te kōtuhituhi kōwhaiwhai, he reo o te tāmoko. Engari, ko tōna pūtaketaketanga o nā toi tuku iho e ono, ko te reo rangatira me ōna tikanga. Tērā te pūtaketaketanga. Kei te ako tonu mō āke tonu tae pai ai ki te mutunga, āe, he tauira nei au. Mā te hau kāinga e kī mai, oh, mm, not bad, you know. But yeah, he tauira whakairo mō āke tonu. Mō ake tonu. Ehara i te māngare te noi kore o nā whātorotoro me nā ioio te pakeketanga, eh. Ka taea e koe ki te pakeketanga ka moho, oh, e hia ngā rā i mua i tōku aroaro. Ā, katahi anō, ā, ka taea e au ki wetahi o nā mahi, enari, ā, ka ranonahia ki nā mamaetanga i roto i nā, i nā, i nā mea pēnei nā, i nā ioio, ā, i te, te kaha hoki o te, o te mahi whakairo, ā, ka rongohia ake, ā, ki nā whātorotoro, ā, tōna, ehara i te nāwari āianei, but mō nā hunga rangatahi, pfff, bang, bang, you know, mahi i nā mahi, yeah, patua, patua kia, kia tukuna ki waho, yeah, kia rere. Ā, ko te mea kē ki a au, ā, ehara i te mahi i ngā mahi whakairo anake, ā, ko te mea ki a au i te whakaako i ngā mahi whakairo, ā, ki tēnei rēnga nā uri whakatupu. Ā, pērā hoki tōku hoa rangatira, Lorna, ā, me wā māua nei tamariki mokopuna, ā, ka taea e rātou ki te āhei ērā momo āhuatanga katoa, ahakoa he wahine, he kaiwhakairo. Ahakoa he wahine, he kaiwero. Ahakoa he wahine, he, he mahi e tutuki pai e rātou ina tukituku, ina raranga, ina kōwhaiwhai. Ā, ahakoa he rēnga taiohi, he tamariki, ā, pērā hoki. Ki tēnei wāhanga i te tutukitanga o te wawata o te tangata rā, ōna whakaaro rangatira ki te mau a te moko mataora. Nō reira e te Pāpā mihi ake rā ki a koe. Kua oti pai tērā wāhanga mōku i te hoatu te rākau ki tērā rēnga o ngā tamariki kua tae te wā hei āwhina i a rātou, hei poipoi mutunga i a rātou ka taea e rātou ki te mahi i ngā mahi. Yeah. Morena. I think that the greater population of Māori react and accept Māori wardens better than they do police. And it's all about being of their own, their own people. Wardens on one. And for the warden, Let's go. It's to be able to assist them in helping to recognise that unfortunately there is LORE that exists on our marae. Say kia ora. Hapori itself, it's just LAW.